dawqcawq puq mar de. Iqnan Kalizaq deuq tserbymr tiqbymr laer dzadza-aer mr-euq teu, aqjox nae javlar-awr aqjox dovlar nga laer, ja sawrlar-awr nae bisiq bigaq-eu jeq pyeuf mar de. Garkawv heu nar-aq, Kalizaq iqnan tserbymr tiqbymr mrluf-eu teu, aqjox-aer nae mr ka lef-eu, aqjox-aer aqgar nae mr-eu garkawv teu-anr jamawr naeq-awr nae bisiq bigaq ma arlawr. Yawqghaq navluf-anr bae nae de, tserbymr tiqbymr laer aer-eu teu, mr-euq teu nar-aq, arhu zir Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq pirma laer jawr-eu mae. Pirma deuq nar-aq, Leqbir-euq tsawrjeuq deuq pyeuf laf. Tsawrjeuq 12 jeuq lafkhoer nae tiqjeuq Miqyaer tserdov-awr nae Miqyaer-euq gar bimr-eu jeq pyeuf mae. Khoerngae, Leqbir-euq tsawrhaq deuq nar-aq, jeqbir maqza maqor de. Jeqbir maqza aqyawfmaf arlawr 11 jeuq jeqbir ya-awr nae, Leqbir tsawrhaq deuq nar-aq, Miqyaer, Leqbir tsawrhaq deuq-euq jeqbir nar Miqyaer pyeuf mae. Leqbir tsawrhaq deuq-eu jeqbir nar Miqyaer pyeuf-a. Aernar teumirnae Leqbir-euq tsawrhaq deuq-eu jeqbir Miqyaer pyeuf mir aqyawfmaf Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq gar mr-eu pirma geuf-a kawq-aq za-eu mae. Aernar teumir aqyawfmaf uqduq tanqnymr nymrma-anr taef-aer jawr nae, aqyawfmaf zar mrdzaq-eu khawf maqjav, mirtsaq khawf maqof, meuq khawf maqof, aqyawfmaf nar-aq jeqbir maqof-a de. Leqbir-euq tsawrjeuq pyeuf-a de. Aernar teumirnae Leqbir-euq tsawrhaq deuq-anr teugar 11 jeuq khoer, Leqbir-euq tsawrhaq deuq-anr bae tserbymr tiqbymr daq-euq mae. Aqyawfmaf nae mrya-euq jeq lafkhoer nae, aqyawfmaf nae sharya-euq jeq lafkhoer nae, tserbymr-awr nae tiqbymr laer yurdov-awr, tserbymr bymr-awr nae tiqbymr yurdov-awr nae, Leqbir-euq tsawrhaq Miqyaer-euq gar mr-eu pirma deuq-anr aqyawfmaf damqnaeq-euq mae. Aqyawfmaf damqnaeq-euq mae. Aernar teumirnae haeq heugar nae javlar-aq, tserbymr tiqbymr teu de. Tserbymr tiqbymr teu teugar nae javlar-awr nae haeq teugar nae mrcaf lef arhu-euq zir, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq nae Leqbir-euq tsawrhaq Miqyaer-euq gar mr zaq deuq-anr damqnaeq-euq mae. Haeq heu nar-aq, tserbymr tiqbymr laer mr-euq garkawv mae. Tserbymr tiqbymr, aqyawfmaf nae jeqbir ya-euq mirtsaq-euq paertsanr nae aqyawfmaf mrdzaq khawfdawr nae, arlawq, aqyawfmaf tserbymr-awr nae tiqbymr aqyawfmaf nae mr ya-euq gar yurdov-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-eu Leqbir-euq tsawrhaq-anr damqnaeq-euq mae. Leqbir-euq tsawrhaq nar, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq 11 jeuq-eu ghaqduq aqyawfmaf iqbax pyaeq-eu lawr-eu saer-eu jeq maqaer, aqyawfmaf pirma geuf taq mir-aer lawr, Miqyaer nae-aer cawqcawq-awr tsafgaq dzawrgaq-eu maqaer, yawjeq navluf khoerdeuq-eu danzar iqbax shawr-eu lawr-eu jeq laer maqaer, hu jir nar heulof jav mae-awr Sanqpaq Yeqsur Kali maqka shirle-euq lafkhoer nar heulof-aer jav. Aernar teumirnae heugar heudeuq mr-eu jeq pyeuf mae. Aernar teumirnae Leqbir-euq tsawrhaq deuq teu aqyawfmaf naeq-eu tserbymr tiqbymr nae dzaq-eu lafkhoer aqyawfmaf Miqyaer-euq gar mr-euq mae. Aernar teumirnae iqnan Kalizaq deuq tserbymr tiqbymr tserbymr tiqbymr laer mr-eu teu taeq teugar cantae-awr nae, teugar Jarlif-anr boftaq-euq gar lawr. Khoerngae Irsaqleqlav-euq tsawrhaq nae cantae-euq lof-aer, haeq heulof-aer cantae-awr nae, Miqyaer-euq gar mr zaq-anr tserbymr tiqbymr damq-eu mae. Aqyawfmaf nae mr-eu shar-eu lafkhoer nae, tserbaf-anr tiqbaf zurdov-awr nae, haeq heulof-aer damq-eu mae. Saqlaq-anr maqaer, Miqyaer-euq gar mr zaq-anr maqaer, aqyawfmaf laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq maeq-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, aqyawfmaf nuima harkeuv gar, arlawq, tserbymr tiqbymr uqduq tanqnymr-anr maqaer heulof-aer damq-eu mae. Arlawq de, haeq heugar tserbaf-anr nae tiqbaf yawqha nae mr za-euq gar zurdov-awr nae haeq heulof-aer damq-eu mae. Aernar arhu Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq khawf heulof-aer mr zaq-euq mae. Aernar iqnan mirtsaq khoertav daefluf-awr nae nymq-mr zir Kalizaq deuq khawf tserbymr tiqbymr haeq heulof-aer mrluf mae. Aernar teumirnae tserbymr tiqbymr javlar-awr tserbymr tiqbymr mr-euq teu-aq taeq teugar nae arhu zir, arlawq, arhu-euq zir, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq nae arlawq Morseq-euq zir-anr keuvlar nar, arlawq, Morseq-euq zir-anr keuvlar nar, pirma awqdzawr laer ghae ghae, ghawqmya jeq arlawq de. Arhu ba Aqbyaqhaq-euq zir lawnmr, Aqbyaqhaq-euq zir lawnmr tiqpov ngaq-anr maqmawr lar nga. Mr ngar Aqbyaqhaq jir tserbymr tiqbymr arlawq Maqlaqkirsaqdaer-anr aqyawf guirdeuv za-euq khoer damqnaeq-euq mae. Aqbyaqhaq-euq zir-anr khawf mr-euq gar mawrlar nga tserbymr tiqbymr lawr. Aqbyaqhaq jir mr ngaq maqaer de, aer-eu tiqpov ngaq-anr maqmawr lar nae maqngeur nmr de. Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq nae haeq heulof-aer mr ka lef-eu jeq pyeuf mae. Tserbymr tiqbymr nar arhu-euq zir de, haeq heugar nae dovlar-awr heugar nae javlar mae laer aernaeq mawf mir-a.